l'agente eletturale hè cusì. Ellu, a so attività hè di turnà à fà eleghje un omu puliticu. A so passione, l'elezzione. Eiu sò un appassiunatu di u clan. Ellu cunnosce tutti l'elettori di a so cumuna è cumu pò vutà. Ellu vota per noi, va bè. Ellu vota per noi, ellu. L'emu rifatta a strada, vota per noi. Questu quì, hè u figliolu di Marie, voterà per noi. Hè ellu chì face e prumesse. Pour un frigo, quatre voix, ça suffit. Ah, pour une place de spazzinu, non, là, c'est huit voix, hein. Mais sur les deux tours, hein. Hè bravu, ùn vi ricusa mai nulla. In campagna, sorte u so quadernu magicu. Oui, Jo, c'est toi qui c'est qui. Ça tombe bien, hein. Oui. Bon, regarde, je me mets là. Ça ouvre à quelle heure, le bureau, là ? 8 heures. Allora, pocu tempu, serve un caffè, va, comme ça, après, on se regarde un peu les listes, là. Un jardinier, un électroménager, un CDD. C'est bon, on peut y aller. Hè ellu chì face a distribuzione di i frigò. La jardinière, on l'a commandée, hein. Hè l'amicu di i giovani. Et le fils de Marie. N'oublie pas de dire à papa et maman qu'ils viennent voter, hein. À voter. Hè l'amicu di i vechji. Avec la vue sur la mer ou la vue derrière ? Hè l'amicu di i morti. C'est pas parce qu'ils sont morts qu'on va leur enlever les droits de vote aussi, non ? L'agente eletturale ùn hà micca idee, ma difenderà sempre u so capimachja. U prublema per ellu hè ch'ellu ci hè di menu in menu piazze à dà. Ah, les places, il y en a de moins en moins, hein. Ok. Oui, c'est ceux qui voulaient le frigo américain. C'est la crise, un frigo normal, ça suffit. Après, là. È s'ellu hè cusì l'agente eletturale, hè ch'elle sò cusì l'elezzione in Corsica. À voter.